Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara, ketemu lagi nih di channel kami, channel Bamblong. Oke saudara, baik itu guru-guru besar ataupun tokoh-tokoh masyarakat di mana saja Anda berada yang kami hormati. Salam silat Betawi. Nah, jadi saudara, di video kali ini channel Bambu Larangan ingin belajar. Nah, ingin belajar, jadi cara saya pengen ngeliat adik saya ini, pengen pengen ya, jadi masih belajar lah kita juga ini, saudara. Nah, jadi bagaimana menghindari pukulan? Jadi beda jurus nih ya, jurus Betawi sama tinju. Nah, jadi saudara ya, saya fans banget ini sama petinju juga. Saya mau fans emang dari dulu, saya mah fans banget sama petinju, apalagi sama Jason. Waduh, udah gawat. Nah, jadi saudara ya, ikutin terus dan pantengin terus channel Bambu Larangan. Pokoknya jangan kemana-mana nih, saudara. Ini kan, nah, diambil lagi dia tuh, balik lagi tuh, tuh bener gak tuh? Lu jangan bersilat gitu. Tuh. Nah, saudara, ya ini memohon maaf nih, ya baik itu guru-guru besar ataupun tokoh-tokoh masyarakat, mau itu guru-guru silat, nah petinju, mau segala yang ada di Indonesia ini, ya saya minta maaf nih, ya di sini kami belajar atau mempelajari gitu. Baik itu ada kesalahan ataupun kata-kata yang kurang berkenan di hati saudara-saudara, ya kami dari channel Bambu Larangan minta maaf yang sebesar-besarnya. Nah, semoga di dalam video ini, dalam pembelajaran kami bisa bermanfaat bagi kita semua. Amin. Ya, di sini kami ingin menaikkan kesenian Betawi atau kesenian yang ada khususnya di Indonesia, jangan sampai punah. Kalau bukan kita, siapa lagi peninggalan nenek moyang. Nah, jadi saudara ya pantengin terus dan ikutin terus channel Bambu Larangan. Tapi jangan lupa like, comment, and subscribe ke channel Bambu Larangan dan juga tekan tombol loncengnya nih ya, agar saudara tidak ketinggalan video dari channel Bambu Larangan. Nah, oke, saudara ya, mungkin hanya itu saja yang kami dapat sampaikan, kurang lebihnya ya mohon maaf apabila ada kesalahan dalam video kami ini ya. Kami dari channel Bambu Larangan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.